meɗama wiyeede haylotoɗo hino andi piiji fenowo sikkay nunnowo ala hakkilo kono ko pullo Fuuta wiyata kon mo ronki ko wola wiyay nayi mum no ñowra nane ɓe no hawtite hino fena ɓe wi maɓɓe kamɓe opposition e blogueur mum woɓe tawi 8 millions de dollars e appartement Ammara Camara preuve palpable ala ko añuɗa bariru ndu wo awa tawide ñiiƴe mayru o rawna e nanino ko ɓe toñi kon ɗo Tijjani Koyta ko andi ngolon tun jama fenande nden Guinée hino dolnori par ce que hino wela ɓe kamɓe si ɓe añima kala ko tawata konngol bongol hino woodi ɓe fawetengol Ammara Camara ko nunɗuɗo président Mamadi Doumbouya hino wondiri kala janfotoɗo ma jatta ma détourna on tigi wonata ka palais Mohamed V ɗon a wonata ka Petit Palais ɗon a jindata Conakry ɗon détournoɓe buy wondunoɓe président Mamadi Doumbouya ɓen ɗon yahino ma ɓe ittanoma ma ɓe sokanoma komi andintinta guinéɓe ɓen ɗa wawi añude Ammara Camara kono a wata inde Ammara Camara ko wujjowo ko honno Ammara Camara wawata ƴettirde 8 millions de dollars naɓa e appartement Ammara Camara ala projet o ara golleji ɗi o waɗa kono Guinée en duwama andintinede o opposition mo wonto nande fi mum ɗo ko yimɓe huɗaɓe yimɓe fenoɓe yimɓe waddidiraɓe ko fenade haɗi ɓe laamu ko fenade haɗi ɓe huwodira ka communauté international par ce que tagaɗo si aadike wolugol fenade o lorra jama on o lorra population on o lorra siɓɓe yiɗɓe par ce que fenugol ko ala preuve ɗum no hulɓini hande mo landike ma ko hombo yiruɗa ɗi mbuuɗi ko honno Ammara Camara wata naɓirde 8 millions de dollars e nder appartement o waɗa ɗin ton won ɗum he accire ni fenugol accire ni toñidirgol accire ni waddidirgol guinéɓe ɓen c'est le moment de comprendre la réalité et la vérité haray ko andi gollon hino lolli mi blogueur buyno wowla ɗum hino fena hino altidira c'est grave ko ɗum waɗi weltanoɗen président Mamadi Doumbouya na ko o nani wo woloto par ce que hande objectif guinéɓe ɓen ka opposition ko opposugol président Mamadi Doumbouya e Ammara Camara eylo on wawata ɗum par ce que na onon hollidiriɓe na onon immi oɓe suɓodirɓe gollana leydi la Guinée nde tagan dowa heɓude hakkille pullo futata jentoɗi haalaji ƴetta ɗum en base mi haalani on nannuɗo ɓe wolana on fi Tijjani Koyta nanɗon ɗo yiɓe haalana on fi ka gouverneur banque centrale ɗum vérifie ha tawa ko fenade awa blogueur opposition mum wallahi ɓe heewi fenade ɓe fenay fetere kamɓe noon si ɓe feni ɓe heeɓi ampleur ko ɗon ɓe woni basagol goɗɗo noyna on ɗo jawle Guinée no wujja jawle Guinée no jaɓa jawle mon jilu jaɓa ko nde fuɗɗa wujjede bo hino wujji no noddita yo ar artira ɓe jaɓali ɓe sali ala ko wowlaka ala ko jeejaka ɓenni ɓe artata dagine on ɓe yahata kono komi andintinta on tun yo Allah wallu wallay ɗo vive président Mamadi Doumbouya en pas la manipulation wassalam.